Aski alwakipan, kunjamasiptasa? Aski alwakipanay, yatichiri. Aski urukipanay, yatichiri. Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipanay, yatichiri. Aski urukipanay, jichhakuch wasitan qalltañan aymar aru yatiqawisampi. Nuevamente iniciamos con el aprendizaje del idioma aymara. Espero que estén muy bien, que tengan todos ustedes un excelente día. ¿Listo? Bien, como ya es costumbre, vamos a cantar primeramente a la voz de tres, ¿ya? Maya, paya, kimsa. Qapt'ir, sawt'ir, qapa imilla, tayas pampan uñatati, lupin lupjatas, tayan tayajatas. Qapt'ir, sawt'ir, qapa imillita. Qapt'ir, sawt'ir, qapa imilla, taya pampan uñatatiri, lupin lupjatas, tayan tayajatas. Sawt'ir, qapa imillita. Iyaw kullaka, jumat ukasti lurasiri. Qapt'atamasay, sawt'atamasay, taqin. Iyaw kullaka, jumat ukasti qapt'atamasay, sawt'atamasay, taqi munkawayay. Waliki, waliki, ukhamat aymar aru yatiqawimpi qalltañäni, ¿ya? Ayer hemos visto preguntas respecto a lo que son los animales. ¿Alguien tiene alguna pregunta todavía? ¿No? ¿Nadie? Yatichiri, aski urukipanay. Cuando nuestros animalitos se enferman o cuando algo les pasa, cuando están enfermos, ¿cómo se puede decir? Mi perrito está enfermo. Ya. Enfermo es usuta, ¿ya? Usuta. Usuta, enfermo. Entonces puedo decir, ¿no? Uywajaw, uywajaw usuta. Mi animal está enfermo. O uywanakajaw, uywanakajaw usuta. O puedo ser más específico, ¿no? Anujaw usuta. ¿Ya? Ya. Aquí puede ser singular, puede ser plural. Aquí puedes especificar, ¿no? Anujaw usuta. La respuesta, después vamos a otra pregunta. La forma negativa o, ¿cómo hacemos esta pregunta? A ver. Anumax, anumax usutati, ¿no? Tu perro está enfermo, ¿no? Que sería otra forma de preguntar también, ¿no? Ahora respondamos, ¿no? Si alguien te dice, mi animal o mis animales están enfermos, ¿cuál sería la respuesta? Mis animales están enfermos, sería. Nayan anujaw usuta. Usuta. Nayan. Ya, pero ¿cómo sería la respuesta en castellano? Si alguien te dice, ¿no? Mis animales o mi animal está enfermo. Sí, está Hay que curarlos. Kuns lurañäni. Ah, espérate. Entonces, qulliri. Qullayam, qullayam, ¿no ve? Qullayam. Qullayam. No sé. Qullan churaña. O qull churam, ¿no ve? Churam. Ya. Entonces, qullayam es hace curar, ¿no? Qull churam es darle medicamento, medicina. Así es. Yatichiri, una consultita. Donde dice anujaw usuta, yo he escuchado, digamos, usutawa. ¿También se puede decir así? Ya, eso sería más como afirmación, ¿ya? Usutawa. ¿No ve? Si alguien te dice, no sé, ¿dónde está, no sé, tu hermano? ¿No ve? Usutawa, ¿no ve? Eso es afirmación. Siempre que escuchen con wa, estamos afirmando, ¿ya? Ay. Ya. Yatichiri, una consulta, y para decir mascota. Mascota, uywa nomás. Uywa nomás, ya. Nomás, pues, ya. Ahora, de la misma forma, si alguien les dice, ¿no? Anuja usuta, obviamente esto puede ser cualquier otro animal, ¿no? Considerando que esto puede ser, no sé, phisixa, ¿no? Entonces, esto es animal, ¿verdad? ¿Cuál sería la respuesta? ¿Qué le dirían? ¿Qué bien, así? No, ¿no ve? No. Tatitu, kuns lurañäni. Ya, ¿qué haremos, no? Kuns lurañäni. ¿Qué vamos a hacer, no? ¿Qué vamos a hacer? Pero en todo caso tendríamos que responder a la otra persona, ¿no? Kuns lurañäni, ¿qué vamos a hacer, no? Entonces, tal vez serían las mismas respuestas que la anterior, ¿verdad? Ah, ya. ¿Sí? Entonces, tal vez estas... Y llevémoslo al veterinario. Ah, ya. Entonces, eso ya es diferente, ¿no? Entonces, qulliri ukar, qulliri. Qullirin. Ukaru irpam. Apam, ichum, ¿no? Y ya saben ustedes, ¿no ven? Qulliri ukaru irpam. Eso es llevarle donde el veterinario, donde el doctor, no sé, ¿no? Qulliri ukar irpam. Entonces, eso es anda a curar, llevarlo donde el doctor, donde el veterinario, ¿ya? Qulliri ukar irpam. Ya, eso sería una posible respuesta. Ahora, aquí para esta tercera pregunta, anumax usutati. De la misma forma, puede ser cualquier animal, ¿no ve? Solamente estamos tomando como ejemplo el perro, ¿no? Anumax, ¿tu perro está enfermo? Es la pregunta, ¿ya? En este caso. ¿Cuál sería la respuesta? Me dicen, ¿no? ¿Tu perro está enfermo? Puede ser positivo o puede ser negativo, ¿no ve? En caso de ser positivo, ¿no? Jisa, usutawa. O puede ser jisa, anujax usutawa. ¿Ve? En función al animal. ¿Ya? Ahora, ¿cómo sería la respuesta negativa? Digamos, mi perro no está enfermo. Janiwa, ¿ve? O la respuesta larga, ¿no? Janiw anujax usutakiti. Usutakiti, ¿ve? Entonces puede haber, ay, puede ser las respuestas en función también a la pregunta. ¿Ya? En función a la pregunta, ¿no? Jisa, usutawa, jisa. Anu, ¿no? En vez de, o en función a la pregunta, ¿no? De la misma forma aquí, ¿no? Anu sería también en función a la pregunta. ¿Ya? ¿Está bien? ¿Está claro? ¿Se entiende? Waliki. A ver, a ver, chakuch, a ver. Jiskt'apxäma, ya, les voy a preguntar. La lista. A ver, kullaka Elena Sirpa. Yatichiri. Ya, a ver, un cachito, a ver. Aquí vamos a reformular. Ahora, por ejemplo, anu, uywanakaxa usuta. Ah, ya, está bien. Yo, digamos, yo estoy diciendo. Vamos a plantear en otra pregunta más adelante, ¿ya? Chakuch, kullaka Elena Sirpa. Uywanakaxa usuta. Qulliri ukaru irpam. Ya, kullaka. Juman phisimax usutati? Janiw phisixa usutakiti. Waliki, kullaka. Muy bien. Muy bien. Ahora voy a emplear las para alargar un poquito. Muy bien. A ver, kullaka María Luisa Severich. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. Kullaka, uywanakaxaw usuta. Anuxa qulliri. Qulliri karu irpam. O sea, mi perrito está enfermo, me ha dicho. No, no, no. No, uywanakaxaw usut, kullaka. Usuta, qullaxa. Qullaya. Qullaya. No, qulliri karu irpam. Qulla. Esto te estoy preguntando. A ver, ya. O sea, me está preguntando, ¿qué animal está enfermo? Mis animales. No, mis animales está enfermo. En este caso, esto no es pregunta, ¿no? Sí. Te estoy contando, ¿no? O sea, mis animales está enfermo. Ahí yo le digo, ¿kuns luranani? Qulliri. Qullayan. Qulliriw. Qullayan. Karu irpam. Ya. ¿Jumax phisinïtati? Phisimax phisimax. No, no, no. Pregunta de ayer. ¿Jumax phisinïtati? ¿Tú tienes gato? Ah, jumax. Nayax phisitawa. Phisinïtwa. ¿Phisimax usutati? Phisimax jisa usutawa. Ya, qulliri ukar irpam, kullaka María. Ya, bien. Falta un poquito de repaso. Ya, a ver. Ya. Kullaka Misk'i Wayra, aski urukipan. Aski urukipan. Kullaka, ¿anuxaw usuta? Jilata, qulliri ukaru irpam. ¿Jumax anunïtati, kullaka? Janiw anuniki, nayax janiw anuna, ay, ¿cómo era? Janiw anuna, anunikti. Janiw anunikti. Ah, kullaka, ¿jumax phisinïtati? Jisa, phisinïtwa. ¿Phisimax usutati? Janiw, jisa usutawa. Kullaka, qulliri ukaru irpam, mäki irpam, kullaka. Waliki, naya saranwa. Walik, walik. Muy bien. A ver, kullaka Rita López. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipa, yatichiri. Kullaka, ¿anuxaw usuta? Anumaxa. Este, qullayam sarata. Ya, kullaka, qulliri ukhumax sara. ¿Jumax phisinïtati? Nayaxa kimsa phisinïtwa. Ah, ¿phisinakamax janit usutaki? Maya usutawa. Ah, ukhumax mäk igual, mäk qullayir irpam, kullaka. Jisa, yatichiri. Ya, muy bien, kullaka Rita. A ver, kullaka Zulema Illanes. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipana, yatichiri. Kullaka, ¿phisixaw usuta? Janiw utjiti, phisiwa. Ya, te preguntaba, mi gatito está enfermo. O te he contado, o te he avisado. Qulliriwa irpam. Ya, kullaka, qulliri ukar ukhama irpa. ¿Jumax phisinïtati? Janiw, yatichiri. ¿Anusti? Janiw utjiti, janiw utjiti anuwa. ¿Kuna uywanïtasa? No, janiw utjiti uywanaka, ay, uywanaka. Ya, muy bien. Cuando quieran decir "no tengo animales", entonces simplemente janiw uywanakanïkti o uywanïkti en plural, en singular, ya, uywanïkti. En plural, uywanakanïkti, ya, uywanakanïkti, ya. Janiw uywanïkti o janiw uywanakanïkti. No. Eso dice, no tengo animales o animal. No tengo, hasta aquí no tengo animales, ¿no? Entonces, o, ay, caray, no importa. Siempre me equivoco. Ya, entonces yo puedo decir hasta aquí, esto es de forma singular, ¿ya? Ahora yo quiero decir de forma plural, entonces digo esto. Janiw uywanakanïkti, eso es, no tengo animales. Recuerden, simplemente estamos agregando el sufijo pluralizador naka. ¿Ya? Entonces, singular, plural. Janiw uywanïkti o janiw uywanakanïkti. Eso es plural. ¿Ya? ¿Walikiti? Ya, entonces, si yo les pregunto, anumax usutati o jumax uywanïtati, ¿no? Jumax phisinïtati, ¿no? Entonces, janiw uywanïkti, janiw uywanakanïkti, ¿no? O, por ejemplo, si yo les pregunto, jumax anunïtati, ¿no? Aquí voy a poner. Creo que ayer hemos preguntado esto, ¿no? Jumax anunïtati, ¿no? Esta es una pregunta. Estoy preguntando si tiene un animal, en este caso un perro, ¿no? Ahí está, anu. La respuesta, ¿no? Janiw uywanïkti, de forma general, pero si yo quiero especificar que no tengo perro, entonces la respuesta, janiw anunïkti. ¿No ven? No tengo perro. Es lo mismo que esto, ¿sí? Simplemente en vez de decir anu, voy a decir, o perdón, en vez de decir uywa, voy a decir anu. Igual puedo decir de forma plural. Jumax, ¿no? La pregunta, pues, jumax anunakanïtati, ¿no? ¿Tú tienes perros? No, plural. Janiw anunakanïkti, ¿no? Igualito que esto, ¿no? Simplemente estamos reemplazando lo que es uywa. Uywa, ¿qué es? Animal, ¿no ve? Entonces, para respuestas muy generales. Cuando quiero especificar, coloco en vez de uywa el nombre del animal. ¿Sí? ¿Waliki? Waliki. Muy bien. A ver, aquí peniñan. A ver, kullaka Berito. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipan, yatichiri. Kullaka Berito, phisixa usuta. Qulliri ukaru irpam. Yaw, kullaka, qulliri ukaru ukhama irpa. Jumax anunïtati. Jisa, anunïtwa. Ah, kullaka, anumax janit usutaki. Jani. Janiwa, janiwa. Usutakiti. Sí, usutakiti. Ya, muy bien. Esto es pregunta de ayer por si acaso, ¿no? En este momento simplemente hemos puesto preguntas o respuestas negativas. Puede ser positivas también, ¿no? Jumax anunïtati, ¿no? Jisa, anunïtwa, ¿no? Eso sería la positiva. Ah, ¿no he escrito? Jisa, anunïtwa. Esa sería la respuesta positiva, ¿ya? Esto. Yatichiri. Positivo. ¿Sí? Usted está escribiendo en amarillo. ¿Sería posible que escribiera en un color, sabe que yo por lo menos no lo veo mucho? Sí, ahorita voy a cambiar, ¿ya? Muchas gracias. Waliki. Bien. A ver, khitirus, a ver, kullaka, a ver, jilata Edgar Nina. Aski urukipan, jilata. Aski urukipan, yatichiri. Jilata, phisixa usuta. Jichhasti yatichiri, qullir uta apam, yatichiri. Ya, mä juk'ampiru qulliri ukar irpa. Jumax phisinïtat, jilata. Pä phisinïtwa. Phisimax janit usutaki. Jani, wali k'uchiskiwa. Ah, wali, jumax sumak uñjat, jikisiñkam jilata. Jikisiñkama yatichiri. Muy bien, Edgar, waliki, waliki. Excelente, Edgar. A ver, kullaka Ruth, aski urukipan kullaka. Urukipana yatichiri. Kullaka, phisixa usuta. Qullchuram. Yaw kullaka, qullchura ukhama, qulliri ukat mayini. Jumax uywanïtati? Jisa, ¿podría repetir, por favor? Jumax uywanïtati? ¿Tú tienes animales? Jisa, uywanïtwa. Kuna uywanïtasa? Naya anu, Anunïtwa. Anunïtwa. Anumax usutati? Anuxa. Anumax usutati? Anuxa bobiwa. No, esta pregunta, ¿estás viendo la pizarra? Te estoy marcando. Ah, ya. ¿Tu perro está enfermo? Te estoy diciendo. Ah. Janiwa. Ah, waliki, kullaka. Muy bien, no se van a perder, ¿ya? Simplemente estoy haciendo estas preguntas. Por ejemplo, aquí tal vez le preguntaba, no he dicho anu, ¿no? Quería saber qué animal tenía. Entonces yo he preguntado, jumax uywanïtati, ¿no? Entonces aquí en vez de anu he preguntado uywa. ¿Tienes animales? ¿Sí? Entonces, jumax uywanïtati es, ¿tú tienes animales o animal? ¿No ve? Entonces, jisa, uywanïtwa, janiw uywanïkti, ¿no ve? Entonces, me has dicho, jisa, uywanïtwa. Entonces, yo te he hecho otra pregunta, ¿no? Kuna uywanïtasa, ¿no ve? ¿Qué animal tienes? ¿No? Aquí voy a escribir. Kuna uywanïtasa. Entonces, las respuestas serán nayax. A esto creo que hemos hecho con cantidad, igual creo, ¿no? Nayax phisinïtwa. Yo tengo gato. Entonces, obviamente, en vez de phisi pueden decir cualquier animal que tengan ustedes, ¿no? Nayax anunïtwa, nayax, no sé, achakunïtwa, nayax, no sé, q'allanïtwa, nayax, no sé, cualquier mascota, animal que tengan. ¿Ya? Walikiskit, amuysiskit. ¿Está bien? ¿Se comprende? Jisa. ¿Alguien se ha perdido? Jisa, yatichiri. Ya, yatichiri, waliki. Usted le preguntó, jumax usutati. No. Anumax usutati, esta pregunta. Ah, sí. Anumax usutati, le preguntó, y la respuesta negativa, ¿cuál sería? Janiw. Janiwa. O janiw anuxax usutäkiti. Janiw. Ahí está, ¿no? O simplemente janiwa. ¿Lo ven? Esto es negativa. Esto es positiva. ¿Dónde está que no lo...? Ahí está. ¿Ya? Ah. Walikit. Waliki, yatichiri. Ya, como ya estás aquí, a ver. Kullaka María Conde, aski urukipan, kullaka. Aski urukipana, yatichiri. Kullaka, uywanakaxaw usuta. Qulliri ukaru irpan, yatichiri. Yaw kullaka, qulliri ukaru jumax irpä. Jumax uywanïtati? Jisa, yatichiri. Kuna uywanïtasa? ¿Cómo dijo, yatichiri? Kuna uywanïtasa? Ah, nayax mä phisinïtwa. Phisimax usutati? Jisa, phisixa usutawa. Ukhamax qulliri ukar irpam, kullaka. Ya, bien. Qulliri ukar irpam es llevarle al veterinario, ¿no? Entonces, ahí nos faltaría tal vez algunas palabras para terminar la conversación, ¿no? Como ya, walik, ukhamax irpa, ukhamax sara, ukhamax qulliri ukar, sí. Ah, ya. Respuestas de conclusión. Vamos a aprender, no se preocupen, ¿ya? Walik, muy bien. Licenciado, licenciado, una preguntita. Una preguntita, ¿cómo puedo decir no me gustan los animales? Ah, ya. Habemos, ¿no? O hay personas que no les gusta. A ver. Janiw nayax uywanakax munkti, por ahí. Exacto. Janiw nayax uywanaka munkti. O puede ser esto, munirikti. Janiw nayax, ah, esto al revés, ¿ya? Nayax, sí, estaba bien eso. Nayax janiw uywanaka munkti o munirikti, ¿no? Excluyente, ¿ya? Entonces pueden, ah, ya, ya cambié también. Gracias. Ah, ya, ni modo. Vamos a volver a escribir. Ya, entonces, nayax janiw uywanaka munkti o munirikti. Nayax janiw uywanaka munkti o munirikti. Eso es, a mí no me gustan los animales, no munkti, no me gusta, o no me gustan los animales, más o menos, ¿ya? Eso sería, ¿no? Hay algunas personas que no les gusta ningún animal, ¿no? Entonces, de esa forma van a responder, ¿no? Por ejemplo, ¿no? ¿Cómo sería la pregunta, no? Jumax uywanïtati, ¿no? A esa pregunta respondería esto, ¿no? Jumax uywanïtati. Jumax uywanïtati, ¿no? No, en vez de decir jisa, janiwa, ¿no? Nayax janiw uywanak munkti, janiw nayax uywanak munirikti, ¿no? La respuesta. ¿Ya? Eso es para cerrar rotundamente, ¿no? O sea, a mí no me gustan los animales. Bien, kunaystampis, a ver. Yatichiri, si queremos decir que nuestro animal se murió, ¿cómo podemos decir? Ah, ya. Muy triste, pero se puede decir, ¿no? Uywajax. Uywajax jiwxiwa. Jiwxiwa. Uywajax jiwxiwa. Mi animal se ha muerto. ¿Ya? O puede ser uywajax jiwataxiwa. Jiwataxiwa, ah, sí. Jiwataxiwa, ¿no? Esto es pasado, ¿no? Uywajax jiwxiwa. Presente, pasado, más o menos, ¿no? Conjugación en verbos, vamos a ver esto, ¿no? Entonces, esto ya es pasado, ¿no? Uywajax jiwataxiwa. Mi animal ya está muerto. Ahora, recuerden, ¿no? Cuando queremos especificar, entonces, en vez de uywa, colocan el nombre del animal, ¿ya? Entonces, yo quiero decir, o me preguntan de mi gato, ¿no? Entonces, phisijax jiwxiwa, o phisijax jiwataxiwa, ¿no ve? Entonces, aquí, en vez de uywa, puedo especificar el nombre. ¿Ya? ¿Está bien? Ya, walik, a ver, kunaystampis utji. ¿No? ¿Nada? Ya, walik, jumax. Ahora vamos a tener 5 minutos, ¿ya? 5 minutos. Les vamos a armar igual grupos y van a hacer una conversación pequeñita con los animales, ¿ya? Cualquier pregunta, lo que hemos aprendido ayer, hoy día, cualquier pregunta van a elaborar. Tienen 5 minutos. Pueden escribir, pueden hacer así de memoria, ¿no? Una conversación cortita, ¿no? ¿Ya? ¿Está claro? ¿Se entiende la instrucción? Jisa. Jisa, yatichiri. Muy bien. Ya, walik ukhamax. ¿Cuántos somos? Somos 47. 46, 23 grupos. Listo, empieza ahora, ¿ya? Ya, ingresen a sus grupos, ¿sí? Les ha llegado la invitación, ¿verdad? Arréglame el vestito, por favor, Moisés. Igual ustedes. Hola, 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 hola. Los que están aquí todavía tienen que ingresar a sus grupos, ¿sí? Están haciendo una conversación. ¿O no tienen grupo? Algunos no están entrando. No me han mandado la invitación del grupo, yatichiri. Ya. Ahora te mando, ya. A ver. ¿Cuál es tu nombre? Ladislao, yatichiri. Ya. Entonces, al 6 te voy a mandar, ya. Ahí no está entrando. Ok, gracias. ¿Alguien más no tiene? Juan Yapu, ¿tienes grupo? No, no tengo grupo. Te voy a mandar, ¿ya? Te estoy mandando al 1. Liz, al 5 te voy a mandar. Sara, no tienes grupo, ¿no? Te voy a mandar al 1. No, no tengo, yatichiri. Ya, ahora sí, al 1, por favor. Yo también quisiera saber en qué grupo estoy, yatichiri. Ese ratito me han llamado por teléfono. Mary Elvira. Sí. Hoy no me apareces. No, tampoco me da para que pueda asignarte. Licenciado. Sí. Tal vez una sugerencia, ¿no? Tal vez, no sé, tal vez sería la conversación al azar o tal vez entre números pares. ¿Cómo sería, licenciado? Tal vez, ¿cómo podríamos hacerlo? ¿No ha podido entrar? Sí, ahorita solo he entrado, pero he hecho una conversación así, no sé si ha podido escuchar o cómo ha sido. Ya, ahorita vamos a hacer. Pero ya han practicado, ¿no ve? Sí, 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 ahorita. Sí, sí. De mí no habla nada mi compañero. Uy, ya. Mi señal está mal, yatichiri, me salí, estaba con Giselle. Ya, a ver, ya es tiempo, a ver, vamos a volver, ¿ya? En 60 segundos todos en sala van a estar, ¿ya? Anchichaw, jal anchichaw, ahorita me. Sí, sí, pero no se me ubicó. Muy bien, ya hemos vuelto, ¿no? Bien, ahora vamos a hacer al azar, ¿ya? A ver, ¿qué grupo quiere hacer? Nosotros, nosotros. Ya, Miski y Cese, adelante. Miski, cerra tu cámara. Ya la cerré, ya la cerré. Ay. Grupo 15, a ver, adelante, qalltapxam. Ya, ya voy, kullaka. Kullaka, suma urukïpana. Jumax uywanitati? Jisa, kullakita, nayax kimsa uywanitwa. Ah, ukasti, uywa usutati? Nayax uywanit asirunitwa. Hola. Kullaka, uka asiruxa usutawa? Ah, jisa, kullaka, mayax asirux purakaw usuniwa. Qullirinakaruw jank'aki jalam, kullaka. Jisa, anchichaw asiru q'ipxawaya. Ukhamaw kullaka, jikisinkamaya. Jikisinkamaya, kullaka. Ya, ukaw waliki, yatichiri. Muy bien. Algunas cositas hay que afinar, pero está bien. Excelente. ¿Ya? A ver, ¿quién? Siguiente grupo, voluntarios. ¿Qué número de grupo? 10, 10, jefe. Ya, 10. Edgar y Nando, qalltapxam. Waliki yatichiri, jilata Edgar, kunjamasktasa? Nayax, jilata Nando, walikisktawa. Ah, walik, walik, nayax ukhamarak walikistu, jallu waliraks purintaskixa. Sinti urpuntataw jichha alwaxa. Ukhamapï, jilata, qawqha uywanitasa? Nayax pä uywanitwa, mä phisi, mä anu. Ah, waliki, phisimax kuna sutinisa? Phisixax qachuwa, Khati satawa. Ah, jiwakiw, jiwakiw sutipa jilata. ¿Y anumansti? Anuxax urquwa, Tobi satawa. Ah, akanu. Walik jilata, nayana phisixaxa Stuart satawa. Phisima kunjamaskisa? Ah, walikiskiwa, utan jist'antatawa. Ah, may jali supachaw ukata jist'antax jilata. Ukhamapï jilata. Anumasti jilata? Anuxa aka utankaskiwa, Kachuchin satawa. Ah. Tas jilata, ukhama jilata. Kunjamas walikiskiti Kachuchinaxa? Walikiskiwa akan utankaskiwa. Janit usutaki? Janiw usutakiti. Walikiskiwa. Waliki jilata Nando, jikisiñkama. Walik jilata, ukhamaraki, jikisiñkam jilata. Wali chiqakiw sarnaqata. Walik, walik jilata, jumax ukhamarak jilata. Ya, jikisiñkama. Jikisiñkam jilata. Excelente, waliki. Lindo le salió. Kust'ayapxtaw jilanak, kust'ayapxtaw. Walik, walik. A ver, otro grupo voluntario, kawkïr qutus. El 18, jilata. ¿18? Sí. A ver, kullaka Isabel, kullaka Justina, qallantapxam. Ya. Aski urukïpanay, kullaka Isabel. Jumatakis ukhamaraki, kullaka. Walikiskiwa, jumasti qhawqha phisinitasa? Nayax pä phisinit, kullaka. Ah, phisimas usutati? Usutaw kullak, mä phisixax, kullaka. Ay, irpam, mäpit irpam, irpam mäpita qulliriru. Ya kullaka, jumas qhawqha animalanitas, kullaka? Nayax mä phisinitwa. Uka phisix sinti lisuwa. Ay, kullaka. Janit usutak phisimax, kullaka? Janiwa usutakiti. Ah, ya kullaka. Ukakit animalamax, kullaka? Ukakiwa. Ah, ya kullaka. Entonces, mä qhipüru jikist'añän, kullaka. Qharurkamay, kullaka Isabel. Ya kullaka. Qharurkam, kullaka. Qharurkam. Walik, kullakanak, walik, waliki. A ver, kawkir qutumpis, mä qawqha qutumpi, a ver. ¿Qué grupo? Voluntarios. El grupo 20. Muy bien. José y Rita, qalltapxam. Ya. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanaya, jilata. Uka uywax kunasa? Uywax kunasa? Uka uywaxa phisiwa. Uka uywax khitinkixa? Uka uywaxa nayankiwa, jilata. Kullaka, uka phisixa usutaki? Janiw usuta, janiwa. Qhururkam, kullaka. Qhururkama, jilata. Es todo, profesor. Ya, walik, a ver, kawkir qutumpis? 21, por favor, dice. 21, walik, a ver, María Rosario, qalltapxam. Ya. Aski urukipan, kullaka Berito. Ay, se fue mi. Aski urukipanay, kullaka. Uka uywax kunas? Uka uywax iwijawa. Ah, ya. Uka uywax khitinkisa? Aka uywax nayankiwa. Ay, jumax anunitati? Jisa, anunitwa. Ay, ya. Anuman sutipax kunas? Anunax suti Bela satawa. Ay. Anumax usutati? Janiw, anujax usutawa. Janiwa. Jikisinkam, kullaka Berito. Jikisinkamay, kullaka. Waliki, waliki. A ver, qhipa qutu, kawkiris? Kullaka María Esther, mantantanma. Jilata, yatichiri. Ya, qalltapxam. Kunjamastas, jilata? Walistwa, kullaka, kunas sutimaxa? Nayan sutijax María Esther. Juman kunas sutimaxa? Nayan sutijaxa Néstor. Néstor, uywanakama utjkiti? Nayan uywanakajaxa utjiwa. Ah, kuna uywanikana utjktam? Nayaxa uywa phisi, jisk'a phisijaw utjixa utajana. Ah, uka phisimax kuna sutinisa? Uka phisijan sutipaxa Misi satawa. Ah, misimax walikiti, jani usutakiti? Uka jisk'a phisi misijaxa jani usutakit, waliskiwa. Waliki, jilata. Nayax jam munirikti. Ay, juman janit ukhamax uywanakamax utjkixa, utjkiti? Nayan jani utjkiti uywanakax, nayax jam munirikti uywanaka. Ah, ukhamaxa jani uywa uywirikpachatati. Jis, jis, jilata. Waliki. Kutirkamay, jilata. Yaqha uruku jakisirakiñäni. Walik, jilata. Yaqha urukama. Yaqha urukama. Waliki. Yatichiri. Waliki, kullaka María, ukhamaraki jilata Néstor, waliki. A ver, qhipa grupo, último grupo, a ver, voluntario. Nosotros, yatichiri. Ya, adelante, Liz. Kuna qutuptas? Compilar estas no me, Judith, ¿verdad? ¿Qué grupo eres? Dice. Jumax, ya. Es algo cortito. Jumax wiwanïtati, Judith? Jisa, uywanïtwa. Kuna aywanïtasa? Nayax phisijax anunïtwa. Wiwanax usutati? Janiwa usutakiti, sí. Ah, walikiswa. Kullaka, karurkamay, kullaka. Karurkama, kullakita. Waliki Judith, waliki Liz, qhur tukuyañan, ¿ya? Qhur tukuyañan. Bien, excelente. Entonces, con eso terminamos los animales. No significa que nos vamos a olvidar de estas preguntas, ¿no? Vamos a seguir utilizando, ¿ya? Si recordamos todo lo que hemos aprendido, seguramente ya haríamos una conversación de 10, 20 minutos, ¿no? Estoy seguro, ¿no? Bien, entonces el día de lunes vamos a iniciar con otro tema, ¿ya? Vamos a aprender otras cosas. Con eso terminamos. No sé, algunas preguntas para terminar, tal vez. Yo tengo una duda, yatichiri. Cuando se dice dos animales, ¿cómo se dice? Y Ya, pä uywanïtwa, ¿no? O puedes decir, mä anuni, mä phisinïtwa. ¿Ya? Ah, ya. Yatichiri, otra consultita. Hace rato con mi compañero Ladislao estaba haciendo una conversación, pero no le podí responder. Yo tenía dos perritos, pero uno ha fallecido, pero el otro está vivo. Es, ¿cómo ya sería? Ah, nayax pä uywanïyätwa, pasado, ¿no? Mä uywaxax o jiwatäxiwa, jichhax mä uywanïkitwa. O puedes decir, ¿no? ¿Cómo lo pasado, profesor? ¿Podría repetir lo pasado? Sí, nayax pä. Nayax pä uywanïyätwa. Nayax pä uywanïyätwa. Mä uywaxax jiwatäxiwa, o puedes especificar, ¿no? Nayax pä uywanïyätwa, mä phisini, mä anuni. Phisijax jiwatäxiwa, jichhax anunikixtwa. Ah, está bien. Eso está mejor, creo. ¿No ve? Sí, especificando el nombre del animal, ¿ya? Yatichiri, una consulta. Cuando se pregunta en plural, por ejemplo, digamos, ¿tus animales están enfermos? Uywanakamax usutati. Ah, ya. Uywamax decimos en singular, ¿no ve? Entonces, uywanakamax, ¿no? Hay plurales, nada más. Ya está, está bien. Bueno, mi compañera chakataw. Ah, ya. Ya, walik, kunampis, miski, creo que querías preguntar. Sí, perdón, Giselle, se me cae la señal. Uywanakamax es con J, con X. Uywanakamax, X al final. X al final, ya. Es el sufijo tópico, ja. Ya. Uywana, uywana, uywana. Yatichiri. Sí, miski, kullaka. Estuvo muy, muy lindo el ejercicio. Un poquitito más de tiempo. El tiempo se hace nada. Estuvo muy entretenido con mi compañera. Ya, muy bien. Vamos a tomar en cuenta. Tal vez sería una clase pura así práctica, yatichiri. No sé, esa sería mi sugerencia. Ya, muy bien, me parece bien. ¿Ya? Sí. O lo otro, que nos dé tarea y nosotros nos juntamos con la compañera y preparamos, pues. Ah, sí, armamos algo. Podría ser, podría ser eso, ¿no? Ya, entonces háganlo para el día lunes, ¿ya? Amplíen sus conversaciones, ¿ya? Entonces el día lunes hacen conversaciones larguísimas, por cierto. Ay, profe. ¿Ya? ¿Está bien? Para el día lunes entonces, conversaciones, ¿ya? Dicen, pero ¿cómo sabemos el número del compañero con que nos tocó? A mí me tocó con el compañero Néstor y no sé cuál es su número. A ver, tenemos un grupo de WhatsApp. Y a mí me tocó con la Ceci. ¿No? Yo no estoy, no estamos en el WhatsApp. No estoy yo en el grupo tampoco, Lice. Ya. Pero entren, pues. En este momento, en plataforma está el link. ¿ya? Entonces hagan clic y se van a unir al grupo directamente, ¿ya? Y ahí se buscan. ¿Quién es ese? ¿Quién es Miski? Y así van a buscarse, ¿ya? ¿Está bien? Yatichiri. 23 y no tenía compañeros. Sí, está bien. Yatichiri, una consultita. Hace rato en el grupo, no sé con quién, pues, yo solo conversé con el compañero Ladislao, pero hace rato en la conversación hice con una hermana, no sé, con una compañera, no sé qué se llama. Y eso cómo, o sea, me ha unido Pero está bien. Ah, ya, pero puedes preguntar, ¿no? ¿Alguien no tiene grupo, no? Ya. Entonces, hay varios que no han entrado, ¿no? Entonces, no han entrado. Yatichiri. ¿Sí? Yo era el grupo 23 y estaba solita, no había nada, no había otra persona en la sala. Me he dado cuenta, sí, algunos no han entrado, entonces. Grupo 12 también estaba solita, profesor. Ya, entonces, hagan otro grupo. ¿Por afinidad? O sea, los que se conocen, los que se van a encontrar, digamos, pues, hagan, ¿no? Pero ahí siempre va a haber algunos que no tengan grupo, entonces hagan, ¿ya? Grupos, por afinidad, no sé, ¿ya? De a dos, ¿ya? Yatichiri, con los mismos que estábamos, vamos a hacer grupo, yatichiri. Sí, en lo posible hagan con los mismos, ¿no? Pero si pueden otro, también no hay problema, ¿ya? Pero la cosa es que todos tienen que tener su pareja para hacer la conversación, ¿ya? Yatichiri, yo no pude, yatichiri, yo no pude ingresar. ¿En qué grupo estoy? Severich. Por ahí mi compañera me ha buscado. Yo no sé. Ya, a ver, Severich, kullaka, Severich, kuna gruponkayätas, a ver. En el chat manda bulla, yatichiri. Licenciado, ¿y si manda los grupos en el Grupo 19 estabas. Ah, grupo 19. Ya, gracias, yatichiri. Con Ronald Ovidio Callisaya estabas. Ahora, lo malo es que aquí, en mi lista aquí que me sale, los que no han entrado automáticamente ya se han borrado. Entonces, a ver, voy a intentar copiar esto, ¿ya? No, no se puede copiar. Disculpe. Ya. Es que chat. Hola. Ya. En el WhatsApp. Voy a intentar, pero Ya. Ustedes ya se conocen, ¿no? Entonces buscan, ¿no? Soy tal, ¿quién? ¿No? Bien. ¿Alguna otra cosa? Waliki. Muchas gracias. Waliki. Yatichiri. Ya, jichhakuch tukuyañäni, ¿ya? Jayllüwis. A la voz de tres. Maya, paya, kimsa. Papir, sawtir, papa, invidiar, ya, Hasta el día lunes. Jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Jikisiñkama, yatichiri.